Good morning to good evening starting. Now is my program. Another program is not combined. First to be my introduce my body from the my name. My name is Mr. Redilong. This photo is very, very high. Original body is very short. Today, I am very, very happy. Zeliangrong girl, boy, grandfather, grandmother, stage, looking to be very, very happy. I am first to be student. Like, I also student. Only my class is 10 half. You do not 10 half, matric half. Zeliangrongmei hei ga, bammei, mi hina, tu phui khai ga i. Di kum khou pram lou sa i si ba bam mak rai pi ga. Zeliangrong mi tei chiu sara i kum Delhi kum za de. Ai kai nu the, Jiri, Delhi kai nu the. Kai ta tu Zeliangrongmei masai sin di the. Kazuangmei, Bengali mei, rangkha rangkha kazau mei kai Zeliangrong, only Zeliangrong, Zeliangrong people from the Delhi. I am Delhi come to today is first time. My village to starting for the vehicle from the camper. Very, wait also very danger. Zigzag, zigzag, zigzag. And the trekking, last danger. Then Tamenglong, sleeping. Then Imphal, go to Sumo. Then second, one, two, three, three to be Imphal airport to Delhi. Directly come to this place. Wait, no. Happy or no happy, Zeliangrong people? Happy? Yes, I also full happy. I'll say to be Delhi English. I say to be no Delhi English, okay? Zeliangrong mixed English speak from the language. Yes, I love you. Then, first to be, Kumti to be very thank. President, Secretary, first to be thank. Yesterday, from the Diwali, I go. Diwali to, first to be Narendra Modi to very thank you. From the Diwali program is, I also participate. And the bomb, bomb la, you do not bomb. Tang, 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 tang. Yesterday is I no sleeping. What about? Very big Diwali program. As I also no sleeping. My eye also no close. Only sleeping time also open, open. Then, Delhi is very hot. Then Tamenglong is very cold. Then Imphal is very, soup is very hot. Tamenglong sleeping time is my body also clock very big and cover sleeping. Sw thai di nim riu. Ai Tamenglong khou zi mak gay ta. Chu lang tana, asik lang tana. Ata phey dai ma rui cover swna zim tuang the. Sw thai tini, nui zim na ma chi lou e. Tamenglong ma hagei bi khou. Hagei bi di ke, zei bi lo chu i phey po swn lu zei da. Kana, liang na ra kha na ma. Tamenglong ka sa, agi bi e. Delhi na masam ma bo. Ai Delhi kum tang, Delhi kum tang ra. Mix di doi. I am Delhi come. To be sleeping time is very hot. Nobody. Clock is not over. Free and sleeping. Half naked. This is half naked. sleeping. Good sleeping to get up from the participate from the stage, from the Delhi program. English sw thay di ni mi ni. Ai Delhi khou bam bang ta English thay mak puni tiki English sin di the nangniw. Ai ho, tina ho class ta naumei twna, naumei bam sini matric kanei sam ni the. Hei zaeng khou rui Ruang la ni sa bam the, Liang la ni dim bam de, Zem la ni sa bam da, Zem khou le sa bam de, nangniw Assam, Manipur, Nagaland, Zeliangrong, haluai bu ze, asu ze, ta khou hangni pala loumei ili ze. I also good brain. But Zeliangrong, class 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Hei pou kutang khou tu Zeliangrong kandih thay. Zeliangrong kandih ta. Ai rui suksi puni ta, hei zaeng rui. Ai class 5 rui kutang tuang de school ta. Nangniw lung phung tu mak khe dei. Ai kum za nui i ra school tu bi ting ga. Class 1, first division, 2, first division, 3, first division, 4, first division, 5, first division. This time is, I also attempt IAS officer. Now, Chief Guest is Wangnu Newmai also my student. Then, Armstrong also my student. Executive member, ADC member, Assam also my student. Because of, I first with headmaster, school headmaster. Nui chi lou e, ili ze kaning sing be mi na de, ai ni ningtingmei khat di the, kum bam sini, atuang ningtingmei ta, government rui lui khang, liu khang sw twna. Aning ching de mi ram ni lui khou di khou. E, i zuan za di ke school kiu ta di khou. Ai, atuang ningting ta, mi ram rui liu puni de, liu puni de, guang na pisan, kru kru ti puni de, guang twna. Ai, i ningting bam sa. Agu nza de, i zuan ta, nza de, we school mu ta ni bo. Ai bo na, i tu tin thiu bo we. I am workman because my office is jungle. Itu na jungle? Field. Field work. I am field work to be thousand from the Delhi. But what about? My brain is calm. I Delhi students, introduce one man, two man, three man, introduce. Only English. I am mixed, Zeme, Liangmai and English, Hindi also, Nagamese also. Nagamese kuribe? Bobo? Nagamese. Bobo tu. Sukrikan, Sukrakan. Student khan. Leader khan, ami sob, my face looking, my body looking, black hair, face white, only full eyes looking to be very happy. Nangniw atu phui za, nangniw Liangmei rana mi, Zeme rana mi study bo. I Zeme bo sa, English sa mi. Hello, hello. I take to 5 minutes, 2 minutes. Now is 3 minutes. Only take. Because I am English, nangniw English khang sw pai ni sw pai mak cho ai sa bam ta. Ai ni, I also singer. My track forget. Three song. Track, my phone is no send to be forget, my house is here. Because song is very good song. Jana Gana track, Baba Blessing track, Twinkle Twinkle track, forget. It's very danger. Sai, Ai lu suanmei hei, mi patmei tu the. Pu rui lu suanmei howlou the. Ai dancing, now dancing. Dancing also very tired dancing. Jumping and sleeping, sleeping and jumping and up down. Looking to me, I also very tired. My backside also, my body also is very hot. Singing also. One girl came to, then tho ni ai kasan tau ho mu da kan hai program si mak na hani lu sun pang howlou twna ai ni nai la ha ke nang nui lei tu ro ma ngoi ke Zeliangrong ma. Zeliangrong is, ha? Zeliangrong mei ni English kai kanei zam di the. Zeliangrong singer is Bonyam family. Howlouna, pui khai za. Kami dei, chaliu thiu ba, chala dim ba, de de, pui khai dei alung bam lang ni be. Ai, Zeliangrong mei, akumhmei, mansei pa kai ta tu, ram tha hu pa puni twmei, ai ni lum gay the. Nangniw ni, ai lat sasengmei sini, Ruang la ni salou puni, Liang la ni, Zem la ni, ai salou ta puni. Delhi is good and bad. What about? Delhi bad mean, Delhi good mean, only officer, Zeliangrong officer is Delhi is here. Village is dustbin. ABC, ABC and name also writing, no man, only Delhi. Sathai ni, ningtingmei guay Delhi khou bam ngam the, kaningching ni na Delhi bam kham da, kalu bam ni na ka, lisi si khou ba da le. Nangniw kaningchingmei leina, param, param, param pung thai lu za, kanai a, guang za, nangniw ki ram e, ki ram e, nangniw tau tei ram e, tezin telou ka sa bei, sap ke kat. Nangniw ta ka rang e le. But, one, speaking, this side also light open. Then I looking for general girl and father, mother I looking. Ai sai kanai light ti thu tu nangniw ta ni. Ai ni ziu na pri ra khang. Now time is mobile time. Video call time. Then first time I class 2, class 1 time is mobile no tech. Only hand to love letter also writing. Hello, I love you. How are you? My house is I eating. This time. Now time is, hello, darling, where are you going? I going to bazaar. I going to market. Where are going, my friend? Hello. Delhi is one, two girl, three girl calling my body. Then, hello, Mister Ritolong, where are you going? I also feel going. Then what I go also. I go to office. The girl is, he is the teacher, no, very big, very big, very big salary. He is the understanding. But yes, hello, I calling to, I call back. Hello, darling, what work do you? I am Delhi part time go, I know school go. Danger. I also, this time is, I, one time is Delhi go, no, student life go to be very good, no, very bad, no, I study, no sleeping. Eyes problem, this is light problem to be, huh? Delhi, Delhi, student, ano part time going, girl, boys, I like to. Zeliangrong, Zeme, Liame, Rome, love friend, I love, I like. Because pure Zeliangrong body born from the baby. Then another Muslim, you know, then what, British, you know, this baby born time is two color coming. One side white, one side black, coming to baby. This is the original, like, original family, original marriage. I like to this Delhi student and all girl, boys. Understand? Then, I am starting for Tousem. My friend, please bring the phone. Please, how many rupees? I don't know. Please, your Tousem come to bring phone, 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 phone. Girl also, boy also, Tousem. Tousem people and Tamenglong, my friend, please bring, bring. What phone? Apple. Only Apple iPhone. Yes, I am bringing to. Banana phone. I say, what is banana phone? You don't know banana. Now come to banana phone. Guwahati, Delhi, is banana phone finish, I say. Apple phone. Order sw, I am Delhi go pune tu tana, order sw taroi. Oh, mansei ru na pung tang he. Phone pung pha lo twmei ta. Nang renzen na lui lo de, lui lo de, lui lo de. Nang nai kiu phone lui lo puna, achu, sara ba mi kang na mei phone tei kiu ka set tei lo le le ka chang ma. I panui hang tei bak ku le. Ina offer tei le mai. Diwali offer bai da. Zeliangrong meet offer ka se be. Zeliangrong meet offer. Phone lou ni ma guay ta. Akhou contact sw ang o. Nangniw ration hu ti pun de, ai rui free nangniw ban khou tiilou pun de. Yan ta de ni. Offer, offer time. Okay. I am very, very happy because of tomorrow is, today night, 10 PM, 10 AM, 10 PM, 11 PM at departure. I am very crying. My eye is water coming soon. Tomorrow is I also going to my house. Delhi, Delhi ga bam tuang kang, nangniw ni, ai talou bam, thay mak bam sini nangniw rui ata welcome sw suina swlou the committee guay ni. Airport, I come direct, come to be welcome to the committee. Flower also, beautiful flower gift. Hello, mister. You come? Yeah, I come. From the, I am not understand. From the where going, where going, where going, I don't understand. My brain is very wrong. I say to, Hindi. अच्छा है? ठीक है, ठीक है। Thank you. Good boy. हम तो इम्फाल एयरपोर्ट में, ये तो ना मयंक, please come, where going? I going to Delhi, I say. Hindi से बोला है, हिंदी से बोलो, बोलो, I English से। Where going? Ata kaniw rui than tuang, Delhi ta ni e da, ai rui English rui sa twna. English na English sa bia ram pe de chi mak khou. You don't know English? You're Manipur man. Mayang, you don't know? Yes. हम नहीं English. You don't know? I am class 5. What about to, I am class 5, the full English and say to be your country, Manipur is your country. You don't know English. हम तो नहीं, कहाँ जाएगा, कहाँ जाएगा? नहीं, Delhi जाएगा direct. To be he also very happy to going from the Delhi, same go. Thank you. I participate swloumei ta sai. Nangniw ta kazat, kazat lat, kazat za sa ni ki. Ai Imphal kai, Delhi kaimei ta, nangniw ata ning pung bam nu e ki ai, tina ho, lat khou problem nai he, problem nai twmei ho. Khui Delhi khou ho, English, special English, good English grammar sin di the, ai rui, khui guanglouna, simple English sa bam sini mui gyan ta twna, ai ni nai la bam the. Ya sui sang le, ai ya, English nai na sa bam bi de nung ni palam chi la da, zai na. Mi kang ram e, ki mei ngou ai lu de ya sui sang le, chumei na nai guang dai ba ku. Zeliangrong mit guang dai ba ku, tingnaimei pui ana, i le ze, pihi na i na, arun na, ticket tu book tu lu ze, tiki kiu dai le, ka sui ba, mi hei na na ahang tu, kalumei bam lo. All my best prayer. I also next year is I also coming from the Delhi. Today is first time I also not understand because nangnui, mahi na tu i kam chiru de chiu bam ta di i ra thai ra first hayat bambi de bam ga Delhi mi, de ga bam ra mi, de la sa ra mi, din ra mi i ra, wa di si ma bam ta di, nangnui na, atu wang khai lu, mi sun nui de, atu welcome ti kai bisa, mi hi na tu, thank you ai. Oh, girl and boy, father, mother, and leader, very, very happy. Very, very, tomorrow is I go. Thank you so much. Wow.